Kardom ili runing tikathar tini ada pabirta angton pen arjuponta. Meghalaya ke dai khermi along ahoi alam ki puthot ki klang thua jok pherang kya mai kang nipon. West Karbi Anglong District Arlo Meghalaya ke dai khermi pen kahat khasla adak malom nampi ke pangjok adim Meghalaya achumang atum Meghalaya along le langbu chiparokasi achiri along le hansu tiki pon bor idet pusi lamki klangpon. Laso ajok aruni phaing korai hini arni Assam anathu pen Magistrate atum lapen Meghalaya penta kethe kiding atum angbong ahoi along ing samjin ke do ke thak japhan jingki jingwai pon. Media lapen karbiang rong arada tum panan kardom pajirlo. Ini langsa press meet ki hangnang ko kalam thege la hello. Kidam tang Meghalaya pen ke wang chumang atum ye la dakke Meghalaya along le pupen khermi along hakupen hakisarani pen lake Wildlife Reserve pu kibiadim nang pri punsi alang tum sai katiki hansu busamenang ederlo langsa puthak se khermiarat kachuning ripen disi along chetong dam pen hadak pen alam the pini me straight wangsi hapu Meghalaya na thupen pustame wang pen kachingwai padupon lo langsa kachingwai along bangke la puse cerai pon lo ye la daga long le bangke chumanga tum tiki long lo la pen la daga rat batela nitum ACA pen pustame kachuning ridon alam bangke la helo langsa han su chi phurwek nai chi phur phetik ke la dakke khermiarat punon ACA punon la ke kroikre la pen chidon nunde la pen border alam pen ajoine ladak ke kidam tang jiliras koralong punon madana long punus setame ladak kambura tum dake West Gentle Hill pu kambura tuma sil lapen a writing pet kedo ko bangke manghumi melo langsa bus thaka bangke council pen punon lapen kara tumpunon SGB tumpunon stame labangke insai vek nai athe me thanga dim se la hai ot langu ke klemo bangke ili langding bangke chok chelo lapen kedam tang MP election bustame dak se kedu dak se la tum ga chuklem dak se sai tu ki chuti kilo se tame alang tum vut jok jeder bangke langsa phuthak ta prap jingpen insai nangi pusi nitum ACA pen stame chuning rilo pen sudak pen pachini lo pen Meghalaya pen kewang NPS habang kukang lo non cikloyon trok bate cikloyon trok siang bong pen ahoi central government pen hak po tu lumo jaman po siputika pasela sto puthak nang isit po langsa puthak ke nitum ACA pen ta chidon nunde athela ke 1951 demarcation lo la pen lake nitum ACA pen punon matuneta echikroy dunde Langkhang Forest Sabit along kenang sot ason awi dupiklang. Lakha Troxy Sojeng Denta MEC Constituency Parlo Jasemet Northwestern Range Parku Pahar Forest Range ke Parlo Langkhang Forest Sabit Lapen Silvicultural Forest Sub Center along Perangkia Tumpen Kahumridam. Labangso kahumridam ahut kethek ponlong atengki hini asai hem forest sabit lapen silvicultural forest sub center hini asai hem chedai clock angbong isinat asai hem ta forest asai hem ason kaliden labangso asai hem along mesen office ave kijun alang mesen ave bandroi wall ave lapen chokomar atum kido kethak kesang lapen barpi barso kido athai mesen ave lapen bangso asai hem aphan repairing aphan wanglo sitami keklem kasa oya jok ahem ta kiru thupu Lanchota kalilang ason kenang sot ason anta jumpik lang lapeniksi kamang humime alam abangki Parko Pahar Forest Range alongki Stone Quarry sitami duu lapen Karbi Anglong Autonomous Council aphan medu kipi ke ongki bangso forest sabit penta isilu sitami kenang sot ason kipi pedet ki usumar jangre ason si Langkhang Forest sabit aphan ki Karbi Anglong Autonomous Council atu vide lasi lahai kaching thur awarmon pale ason ti me pikji pusi hawar aradatum pen Karbi Anglong Autonomous Council
C Yem Dr. Tuliram Ronghang MAC Sangpi Kachirong PP Antarda MLA Dorsing Ronghang atumapan choning ripon. Patumi arni kang sam apor tomon arvi kang hudampen ajok inud asar pia bangpu apran kedam. Wolong ko majimati bukolia ahawar along aruni phain korai si arni kang sam apor ahut tomon arvi kit hipar pig ajok hidi langve arong asor me kejang ahut hang chini dunte det ajok tomon kit hipar pig pen inud sintu terang pipu abang phi apran damnanglu. Labang solam arjulong pen langpher constituency em kahumri dam setami peduponlu. Labang soa puthak sorkar along kerap kelongji aphan chingki chit hanpon pupusi langpher constituency em pen pherangya thengno ningjipon. Tapi dak langfer hawarno di langwe along ini dak tong sikot pen ini nak hobi nak alam sebang lalo pamuhet ani gasam bajit phot thorok also nom tumun karting apen albi ke thejo kedang an dah di langwe arong long kena hok dolo kamri tame kenan kena hok dolo lapen kedak long hang hem abang ke tumun ke thejo hem ki hiru pen amasi satu buri bang megejang sinti kerang tu tulo satu buri bang megejang bom hot men tumun ke the bang ma hem lu kamo amasi hem kiru logot alang di kanda bapon bawa ini midang na hundi lo non tong sekot lapen ke siam sa na pingkat lo tong sekot lo ma humri dam non lapen ke kadu gawe kisung ke khutum an khatame kerapan ye pan alang li di situ pan kadu le pingkat lo lapen ke alang li hoten tame kerap ye pan alang li dalam cakiti lo kasila poteng pen ni kadang na humri lo ni tanga wa ko sabsowes tame tong sekot alang li tum ladak ini kenang sot tahayo hamu kutik nungya pan nungli masap so tekang lo sem sana tingkara ten nungli tekang lo kasi alang litum panon tong sekot ten dathana lagbukule thana so tumta wangit lo kenalang litum non kadu kawe son sikem kedam nei ma system teng la so puthang lam alang litum tari tari bombo akan ke postmortem ka kuri je pan pame alang litum te tak kono kena postmortem kuri dampo kompetisi beta pipon po sarkar hinten kompetisi mo kata pipon po hem kena hok don kuan magedo kala so hem kena hok atum an alis bonai nang po laten ke longlea pota lahai ka dugawe pinang po la soteng kan sarkar pen itu disaster management ahin pen kerap la puson do pon po laten ke nono bagai ting tik lo po si milih hala yaro to phana pachini dong lo laten ke disi office ka dugawe sa pachini dong la po laten kena pa mat adap tang ke thang otang ke nang le po dak nang visit po jadi pisi kena hok dama la verification apan ka dugawe department ke ta wai po kasi sarkar hin pen unan kera panji phana bangke siam sada cecak lo laten ke pen ti pon po ala ninduk lo ini la puson cetong lo po bangke ni de kaning dug lo lapen ka alang litum apurial do ana fanta tendor ni de lo ngi phan anam lo hir gene ha ki lo lapen ka la kisun ke kotum astami ke thot kai te ni de lo ngi phan bangke ni de bori pon Borjani PHL siabi to ngatumpen dijung ingti ahem jir kedam mati aru rit nong chingdi ke paman abirta nang pali kedam tang aruni phain korai siar ni lakhain korai si borjane mesi constituency angkang arlo nahor langso kania tok bi arong dijung ingti ahem arit along borjani PHL siabi to ngatumpen central committee pen kapin khatpon ateng pen jir kedam mati aru rit nong chingdi peman ponlo labangso kachuti ki ajutang karbi plangrap rengrap ajutang non malom ovi mi atum hako ajutang tengni tanglu lasi labangso kang thurpon thuji aphan APHL si bukajan LC mepu Samson Teron borjan constituency committee mepu risobe chunbang mensing timu rap chunbang dison Teron lapen borjan APHL si youth wing mepu biren sing tok bilapen klemra pet anjelang ponsi dijung ingti ahem arit along aru rit nong chingdi mesen pen peman ponlo
Samson teron pen pherang kya thengno lam the ke jai pon ki non malom ovi mi atum api apo along sai ke rabdun abang jumpik an lapen jir ke dam ajutang tami chini ne det ason si mandet lo lasi lahai karbi ajutang verdet ji lasi choti ki ajutang tami kacharli nang je akenang sot athei ok prana phan tami me senji pusi lam the paklang pon buka jan pen sar kurubi karbyang long news nona council pen la sobuthak konsi rung pangtui ponola jitu khetiok atumar farmer nona teng polote council tum step ke deng pu lason ke theklong le kopine achili ron chom pupine ne bang je arjudun long he puru ethe lin kone ne hanjang lason ilin pu lason kirung mane lason kiron pon ke pusu arjulong bom sita me kam claim nang ji nang tem agriculture department pen tractor tame nale tom phan pipo phedi ho lason nang ron po pu bang lahai bang ai ong e non tame karjulong teng pote tractor pipine kiron tame kanghu manma ke subsidy ke long nei phan phane pipe komane ka frek tum phan si kipi lason dar julo lasi lason karap redet nang ji itum edet elong ri pulo tang te itum ching honai aprang si ke non ajar le punonda kiduk dia tum hale warsai pieson se anso se ching thor po mate di kati ki ang dang da the chat po production da ong po kacho jor long da ong mu chot pulo tang te tangka tami latum kiduk la arar tum tami chibirti long po osomar phan tami mu future phan dai son da claim pithek po lahendo la si council tum mani liga choning ri bang ke lahendo nil tum un an bang ke a department si do koklo pot la bang ke warsai pi nei hidi the o tum phan bang ke tractor warsai pinang po la pen awedia tum phan pulotang te la tum phan da seminar pi pine hang si koson a pen sinal tum along le bihek lo pot inglong along le lo pot la da ke hidia son sona kheti ke meme de pot inglong along le kopi lo ke me po horticulture hormu thanang po parojang phong si ke me ma lada ke long le ke test dia adim ta duelo di fuke de kopi along le long si kopi asona mung si ke me ma lahai ta duelo lab duelo mati ke test di hormula si lahai bang agriculture department tum pantame tuning rilo lapen latum lason rong lapen tame lason rong asar tum da doji bathek muchot senior citizen tum da doi youth pen da doi pot latum phan training a hisab hedi pilo teng te amethang long le bang e pangram chai chidat pu amethang use thek po lalu pulo tang te ilitum warsai tami long pon po lahan lo nilitum nang litum mating lo apa sini pon